Oke, di video kali ini kita akan berbagi bagaimana cara upgrade RAM. Ini adalah laptop seri Asus A455L. Untuk cara pergantian RAM atau cara upgrade RAM sama dengan Asus seri X455L. Sebelum kita upgrade RAM-nya, terlebih dahulu kita cek berapa kapasitas RAM yang ada di laptop ini dan adakah slot yang masih kosong sehingga kita bisa dapat upgrade RAM tersebut. Nah, di sini dapat kita lihat ya, untuk RAM pada saat sekarang adalah 2 GB. Untuk RAM 2 GB, satu slotnya masih ada yang kosong, jadi kita bisa upgrade ataupun tambah dengan RAM 2 GB atau 4 GB atau mungkin bahkan 8 GB. Di sini saya akan contohkan untuk upgrade RAM 2 GB. Jadi nanti awalnya RAM 2 GB akan ditambah dengan 2 GB, jadi total RAM nanti menjadi 4 GB. Nah, di sini kalian bongkar saja, terdapat baut di sini. Sangat cukup simpel. Kalian cuman hanya membongkar bagian belakangnya saja. Nah, di sini kalian gunakan penjepit ataupun obeng untuk membuka RAM-nya. Nah, di situ sudah ada pembawaan RAM-nya 2 GB. Mesinnya. Kemudian ini adalah RAM tambahan yang akan kita pasangkan ke laptop tersebut. RAM bawaan aslinya 2 GB, sedangkan RAM untuk upgrade-nya kita tambah dengan 2 GB, jadi totalnya nanti 4 GB. Kalian bisa tambahkan menjadi 6 GB ataupun 8 GB. Setelah RAM terpasang dengan rapi, baut ulang laptopnya. Kemudian di sini akan kita langsung tes. Oke, langsung saja kita cek kembali berapa RAM yang sudah terbaca di laptopnya. Setelah kita upgrade, kita tambah RAM tadi. Nah, di sini kalian bisa lihat RAM yang tadi awalnya 2 GB sudah menjadi 4 GB. Itu artinya RAM yang sudah kita tambahkan tadi berhasil di-upgrade. Sudah terbaca 4 GB ya. Nah, mungkin sekian video kali ini.